E veredikto di Korte di Apelashon den kaso di señor Schotte i señora Van der Dijs a bira irevokabel dor di e desishon djamars di Hoge Raad na Hulanda. E kastigo di prizon, sinembargo, pa kual nan a keda sentensiá, no por keda ehekutá na e momentunan aki ainda. Dus, na e momento aki no por detené nan ainda. Esaki debí na artíkulo 610 den Kódigo di Prosedimientu Penal ku ta stipulá ku OM tin ku warda ocho dia despues di desishon di Hoge Raad promé ku por ehekutá e kastigu. Esaki no ta konta so pa señor Schotte i señora Van der Dijs, pero pa tur hende ku ta kai bou di e parti di lei aki. Un kondenado por entregá un petishon pa klemensia na Griffie di Korte. Si un kondenado ku ta den libertat, un asina yamá vrijvoeter, hasi un petishon pa klemensia denter di un periode di ocho dia ku mester warda, e ora ei e ehekushon di e kastigu mester warda te ora a tuma un desishon riba e petishon di klemensia. Gobernador ta disidí riba un petishon di klemensia despues ku gobernador a pidi konseho serka Korte i Ministerio Públiko.